Ullumikkut ulernerpaartussat SAK Sisimiuninngaanniit Nattoralik Paamiuninngaanniit. SAK-mi arsartuussapput nummer 1, Apititsiaq Berthelsen. Ja, tassa ullumikkut pingasunngornermi aprilip aqqaneq-aappaani ukioq manna inuusuttuaqqat nukarliit juniorit nunatsinni pissartanngorniunneranni aallakaatitsinerput aallartiinnaleqaarput. Ulloq aappassaa unammiffiusussat aallartiinnaleqaat. Siulliullutik unammissapput SAK Sisimiuninngaanniit unammissavaat Nattoralik N-45 Paamiuninngaanneersoq. Ippassaq unammisaqattaarnerit siulliit aallartikkamik SAK taavalu aamma Nuuk unammipput, tassanilu SAK 23-17-imik ajugaalluni. Aakkua unammisussat SAK-minngaanniit normulersorneqarneri aallaavigalugit aallartissavagut, tassalu nummer 1-iulluni unammissaaq Angutitsiaq Berthelsen, nummer 2-ulluni Stefan Willumsen, nummer 3-ulluni Rune Davidsen, nummer 4 Bualu Johansen, nummer 5 Miki Matthæussen, nummer 6 Qarsoq Mølgaard, nummer 7 Miuk Johansen, nummer 8 Miki Christiansen, nummer 9 Paul Bornhus, nummer 10 Malikiaq Berthelsen, nummer 11 Suluk Efraimsen, nummer 12 Hans Otto Biilmann, nummer 13 Qillaq Kleist, nummer 21 Milo Madsen, kiisalu nummer 24 Zakæus Hansen. Taakkunani sungiusaasuuvoq Sivert Johansen ikiortigalugu Lasse Christiansen. Paamiormiut N-45 arsartussaat, tassa Nattoralik. Taakkunani arsartuussapput nummer 1 Utertoq Berthelsen, nummer 2 Peter Jakob Josefsen, nummer 3 Mininnguaq Rasmussen, nummer 4 Nukaaraq Frederiksen, nummer 5 Angutitsiaq Rosing, nummer 6 Arnartatuajugunartoq Uiloq Efraimsen, nummer 7 William Schmidt, nummer 8 Nukatu Fontain, nummer 9 Angutinnguaq Møller, nummer 10 Pilutaq Clemmensen, nummer 11 Angu Julius Josefsen, nummer 12 Peteraagunarpoq Mikaelsen, taavalu nummer 13 Ivan P. Hegelund. Tassa Nattoralimiut ippassaq unnukkut tikikkamik ullumikkumut unamminissami atitik kulipinamik allakkamikku taanna utoqqassutigilaarparput. Ilaatigut atuarniarneri naalliunnalaartaramik. Sungiusaasuuvoq Nikolaj Hegelund ikiortigalugit Christian Kortsen taavalu Simone Hegelund. Tassa Nattoralimiut qorsummik kiateqarlutik maannakkut saassussipput. SAK aappaluttumik kiateqarput, sukkasuumillu arsaarinerniarlutik saassussiniarlutik. Arsaq sapanngikkamikku Nattoralik aallartinnialeqaaq isertitsiniarnissaminut, uani unammersuarnermi isertitsinissaq siulleq ujartornialerpaat. Tassa SAK målmandiat Angutitsiaq Berthelsen ippassartuut unammineq nanginniarpasippaa, assut målimiilluartorujussuugami ippassaq. Nattoralik periarfissarsiorniartoq sapatinneqarami nummer 9, tassaavoq Angutseraq Møller. Nattoralik suli saassussivoq, minutsit marluk ingerlareersut. Atii sungiunniaqqaalaartussaassavagut. Kisianni eqqissivillutik tassa massakkut saassussipput. Aamma Taamaattumik SAK illersorniarnera aamma oqilaartukasiutut isikkoqarpoq. Nummer 9, Nattoralimminngaanniit Angut Gerhard Møller, periarfissarsioraluartoq. Sukkasuumillu SAK saassussigami nummer 7, tassaavoq Miuk Johansen, isertitsivoq, SAK marloraartillugu. Nummer 7, Miuk Johansen. Tassa ippassaq unamminerit aallartimmata SAK unammeriaasia assut sukkavoq. Taamaattumik pissanganassaaq unammissaqattaarnerit nangeqqikkaangamik qanoq pissamaarnersut soorluuna sungiusarluarsimasut. Nattoralik periarfissarsiulerpoq. Arsaarinngippullu SAK-miut nummer 17 sukkasuumik saassussivoq iluatsillugulu. SAK-mi nummer 17 tassaavoq Qillaq Kleist, uani unamminermi isertitsivoq. Pingasoraartillugu. Sukkaqigamik SAK arsartui. Nattoralimmiut aamma ippassaq unnukkut aamma tikikkamik naluara qasuersaarluarsimanersut. Periarfissarsiorput nummer 7. Tassaavoq William Schmidt. SAK arsaarinikkaluarpoq kisianni tigumineqarami 3 metertussaavoq Nattoralik. Angut Gerhard Møller qeqqaniittuuvoq Nattoralimmi. William taavalu aamma nummer 4. Qummut pisseriarluni iserteriaraluarpaa nutaaq. SAK nummer 17. Qillaq Kleist uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Naamik, isertitsisimanngilaq. Isikkaminik attorsimagamiuk. Suli SAK pingasoqaqqavoq. Frikastertoqarsimagami aatsaannguaq isertinneqartoq atortinneqanngilaq. Maannakkullu SAK tassa saassussivoq, periarfissarsiulerput systemit. Nummer 9, qummut pisseriarluni isertitsivoq, tassaavorlu Paul Bornhus. SAK sisamaraartillugu. Nattoralik periarfissarsiorluartariaqarpoq uani unamminermi angummanniarunik. Minutsit arfinillit ingerlareerput sulilu isertitsigatik. Nummer 9. Siulineqalaaraluarluni Angut Gerhard Møller. Iluatsinngitsooraa, SAK sukkasuumik saassussivoq iluatsinnaguli. Titarneq killinganiittumut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaat. Nattoralik isuaninngaanniit aamma iluatsinngitsoorlugu. Nummer 10, tassaavoq Pilutaq Clemmensen. Nattoralimmi saamerlerpaamiittoq. Maannakkullu eqqissillutik periarfissarsiussapput. Aamma tassa pingajussaa immaqa taamatut arsaarinnippoq nummer 17. Isertillugulumi Qillaq Kleist. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. SAK tallimaraarpoq. Tassa arsaarinniniarneq SAK-mut iluatsitaqattaarpoq. Sukkasuumik siuapallattarlutik. Nattoralik periarfissarsiussaaq. Nummer 10, qummut pisseriarluni Pilutaq Clemmensen, iluatsinngitsoorpaa tutsippallaaramiuk Natermi. SAK-mi nummer 7, Miuk Johansen. Aappassaa isertitsivoq, SAK arfinileraartillugu. SAK arfinileraartillugu isertitsisuuvoq nummer 7, Miuk Johansen. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareersut. Suli Nattoralik isertitsinngilaq, maannakkut niperiarfissarsiornialersoq, avammut arsaq anisippaat. SAK indkast. Nummer 11, SAK-nik saamerlerpaaq, Suluk Efraimsen. Saamerlerpaajunngilaq, avataaniittoq saamerleq. Qeqqaniippoq Paul Brunhus. Qummut pisseriarluni. Maligiaq Berthelsen, SAK-nik nummer 10. SAK arfineq-pingasoraartillugu isertitsisuuvoq nummer 11. 11 una. Suluk Efraimsen. Suluk Efraimsen isertitsivoq. SAK arfineq-marloraartillugu. Qummut pissereernermi tukkami akanna nillerseqqaalaarpaat singernera ajorpasippallaanngitsoq. Maappa paarlaatseqqaarnialerunarpoq. Aap. Paarlattorissavaa SAK nummer 4, tassaasoq Pualu Johansen. Nattoralik maannakkut saassusseqqippoq. Minutsit qulingiluat ingerlalerput. Suli iluatsinnagu. Nattoralik nummer 9. Anguteeraq Møller periarfissarsiortoq unitsinneqarpoq. Titarnerup killinganiittoq nummer 13, tassaavoq Ivan P. Hegelund. Titarnerup killingani. Nattoralimminngaanniit Anguteeraq Møller qummut pisseriarluni periarfissarsiortoq sakanneqarami. 3 metertinneqarput. SAK-nik målmandiusup Angutitsiaq Berthelsen ajornartorsiutiginagu arsaq annaatereeraa. SAK sukkasuumik saassussivoq iluatsillugulu. Qillaq Kleist uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. SAK arfineq-pingasoraartillugu. Minutsit qulit missiliorlugit unammineq ingerlareerpoq. Nattoralik periarfissarsiulerpoq. Aamma avammut anisittoorlugu sukkasuumillu SAK saassussinialersoq målmandiata Angutitsiap eqqissiivilluni ilaminut tunniuppaa. Maannakkullu SAK tassaassaaq imatut iliuulerpoq systemit. Atorluarniarsarilerpaat. Titarnerup killinganiittumut nummer 17 torrallaavillugu tunineqarpoq. Qillaq Johansen sisamassaa isertitsivoq SAK qulingiluaartillugu. Tassa Paul Bornhus qummut pisseriarluni assersuisut sassarteriarlugu titarnerup killinganut iluatsivillugu Qillaq isertitsivoq. Nattoralik periarfissarsiulerpoq. Nummer 10. Tassalumi iluatsillugu nummer 10, Pilutaq Clemmensen. Nattoraliup isertitaa siulleq iluatsillugu titarnerup killinganinngaanniit torrallaavillugu. Taamaammat isiginnaartut nippakkaluarput. SAK periarfissarsiulerpoq. Ualuju. Aamma iluatsillugu. Uani arriilluni atorisinnaavarput torrallaavillugu Pualu Johansen isertippaa ataatigoorlugu. Nattoralik aamma periarfissarsiulernialerpoq. Qummut pisseriarluni nummer 10, Pilutaq Clemmensen, assersuisulli attuamikku anisillugu indkast imaluunniit hjørne. Qangatoorlugu. Nattoralik titarnerup killinganiittartoq avammut inississimavaat. Torrallakkaluarpaat, straffertussanngorporlu Nattoralik titarnerup killingani qaangeqqusaanngitsumik SAK assersuisimagami straffertussanngorpoq Nattoralik. Kiamita nummer 9 takanna Anguteeraq Møller piareerpoq. Iluatsillugulu tassa aappassaa Nattoralik isertitsivoq. Anguteerarlu Møller uani unamminermi siulleq isertippaa. Aamma SAK målmandiat angisoorsuunnginnami torrallaavillugu qulaatigut isertiinnaqaa. SAK periarfissarsiorpoq, kanani qeqqani aqutsisuuvoq Pualu Johansen. Nummer 7, SAK isertitsivoq, tassaavoq Miuk Johansen. Tassa nummer 4 7-lu qatanngutigiipput. Ja. Arsarneq ingerlateqqiinnarpaat. Iluatsinngitsooramiuk Nattoraliup sukkasuumik saassussipput SAK ala. Aamma qutsilaarpallaarlugu. Iliminut tunniuppaa anisittoorlugulu SAK målkastererluni aallarteqqippoq. Atit ilikkarluarnissaat assut qilanaarnarsiinnarpoq. Maannakkullu SAK-nik qeqqani aqutsisorilerpaat nummer 8, Miki Christiansen. Playmakeritut taasarpaat qanga. Nummer 24, SAK-minngaanneersoq Sakius Hansen isertitsivoq, SAK aqqaneq-marloraartillugu. Qummut pissilaariarluni. Angummeritingajaavippoq Nattoraliup assersuisuuninngaanniit. Aila. Pualu Johansen. Illuanut saariarluni iserteriakkani iluatsingajaavippaa. Aani avataanulli anigami målkastererlutik. Nattoralik periarfissarsiulerpoq. Minutsit 16 ingerlareersut marlunnik isertitaqarput. Aamma SAK-miut assersuisui angilaaramik. Nummer 4, Pualu Johansen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. SAK 13-eraartillugu. Takanna arnartaat isiginnaartut nippapput SAK-miut. Nummer 2, Nattoraliminngaanniit Peter Jakob Josefsen, isuaninngaanniit misiliisoq iluatsinngitsooraa SAK sukkasuumik saassussereerluni. Nummer 2, Stefan Willumsen, titarnerup killinganinngaanniit isertitsivoq. SAK 14-eraartillugu. Nattoralik pingasoraarpoq. Nattoralik pingasoraartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Peter Jakob Josefsen. Peter Jakob Josefsen, aatsaannguaq isertitsivoq. Suu. SAK 15-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 7, Mie Johansen. Aatsaannguarlu SAK-mi sisamassaa isertitsivoq Mie Johansen, SAK 15-eraartillugu. Tulleriiaannaleqaat isertitsinerit. Nattoralik torrallaavillugu aamma takusinnaavarput nummer 7, William Schmidt, isertitsisoq. Nattoralik sisamaraartillugu maannakkulli SAK saassussivoq. Isuaninngaanniit nummer 3, torrallaavillugu Rune Davidsen isertitsivoq. SAK 16-eraarpoq, tassalu Rune Davidsen isertitaa siulleq isuaninngaanniit. Maannakkut Nattoralik periarfissarsiulerpoq. Saassussinermi qeqqani aqutsisuuvoq William Schmidt. Talerpiata tungaani nummer 13, Ivan P. Hegelund. Tigummineqarpoq. William Schmidt, 3 metertussanngorpoq Nattoralik. Unamminerit inuusuttut nukarliit unammisaqattaarneri minutsit 25-nik sivisussuseqartarput. Silaannaq killinganinngaanniit Nattoralik torrallaavillugu nummer 9, Anguteraq Møller. Aappassaa isertitsivoq. SAK ammartaa nippapput. Tassa arsaq utersaartoq isertitseriaaseq tigoqqikkamiuk overtræktinneqarpoq. Nattoralik periarfissarsiussaaq, qeqqani aqutsivoq William Schmidt, nummer 7, nummer 13 Ivan P. Hegelund, saamiata tungaani nummer 10 Pilutaq Clemmensen, taakku avataani uteqattaartippaat. Assut SAK-p assersuinera iluatsitseqattaarpoq. Dommeri siggarpoq ussersorluni. Timeoutertoqarpoq una, suu. Nattoralik timeouterniarluni qinnuteqarsimagami minutsi ataaseq taktikki allannguinissamut. Holdi tamarmik Nattoralik aammalu SAK periarfissarsiussapput. SAK sponsorit aallakaatitsinermi takusinnaavagut Tusass ilaatigut. Minutsit 19-it sekundillu 53 ingerlareerput. Unamminermi immikkoortoq siullermi. Isertitat 21-upput, SAK 16-eqarpoq, Nattoralik tallimat. Nattoralik timeoutereerluni arsaq aallarteqqinnialerpaat. Aarit aallarteqqinneqaat. Tassa Nattoraliup avataaniittoraat William Schmidt qeqqaniittuuvoq. Talerpiata tungaani nummer 3, Mininnguaq Rasmussen. Taavalu nummer 9 saamiata tungaani Anguteraq Møller. qummut pisseriarluni iluatsippaa. Anguteeraq Møller uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq, Nattoralik arfinileraartillugu. Nattoralik arfinileraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Anguteeraq Møller. Maannakkullu SAK periarfissarsiulerpoq. Avataani aqutsisuupput nummer 9, Paul Bornhus, saamiata tungaani nummer 7, Miluk Miuk Johansen, talerpiata tungaani nummer 24, Sakius Hansen, avataani arsaq utersaartoq iluatsinngitsoorpaat SAK nummer 2, Stefan Willumsen. Taamaattoq Nattoralik sukkasuumik saassussinialertoq. SAK illersuisuit arsartui piareeqqapput assersuinissamut. Ai, arsaq sapanngitsooriarlugu SAK sukkasuumik saassussivoq. Arsarlu qanoq taasarpaat, kalittoorunaramiuk, ført bold. Nattoralik frikasteerluni saassussivoq. Talerpiata tungaaniippoq. Mininnguaq Rasmussen, qeqqani aqutsisuulluni nummer 7, William Schmidt. Saamiata tungaani nummer 9, Anguteeraq Møller. Taakkua avataaniittuupput, talerperlerpaami nummer 8. Tassaavoq Nukartaa Fontain. Titarnerup killingani nummer 10, Pilutaq Clemmensen. Saamerlerpaami vingimi Peter Jakob Josefsen. Taakkua maannakkut arsarput, sukkasuumik saassussivoq SAK nummer 24, titarnerup killinganinngaanniit, tassaavoq Sakius Hansen. Aappassaa isertitsivoq SAK 17-eraartillugu. Tassa sukkasoorujussuupput SAK. Arsaarinniapallattarput aammalu sukkasuumik saassussisarlutik. Piareersarsimanerat assut takutitsilluarput. Nummer 9, Anguteeraq Møller, sakanneqarami. 3 metertussanngorput, Nattoralik aamma aallartereerpaat. Ai, isuaninngaanniit nummer 2, tassaavoq Peter Jakob Josefsen, aappassaa isertitsivoq taakanngaanniit Nattoralik arfineq-marloraartillugu. SAK maannakkut periarfissarsiulerpoq, qeqqaniittup Paul Bornhusip ilani ussersorpigai qanoq periuseqarniarnerlutik. Saamiata tungaaniippoq nummer 7, Miuk Johansen, talerpiata tungaani Sakius Hansen, uteqattaartippaat, titarnerup killingani nummer 2, Stefan Willumsen, isuanut uterteqqillugulu. Iluatsinngitsoorpaat, alisikkamikku målkast, Nattoralik sukkasuumik naamik eqqissillutik. Tassa suli qeqqaniippoq William Schmidt aqutsisuulluni, talerpiata tungaani Nukartaa Fontain. Aamma tassa isuaninngaanniit pingajussaa isertitsivoq Peter Jakob Josefsen. Nattoralik arfineq-pingasoraartillugu erniinnaaranguarlu. Unamminermi immikkoortoq siulleq naammassissaaq minutsit 25 qaangiuppata. SAK muminnginnermi isertitseriaanissamut periarfissarsiorpoq. Avataaninngaanniit titarnerup killinganut iluatsinngitsoorpaat, sukkasuumik Nattoralik saassussivoq, taakku siuareerpoq nummer 2, aamma iluatsinngitsoorlugu. SAK tuaviortariaqassaaq, naammassiliippoq unammineq immikkoortoq siulleq, aap. Tassa SAK 17-eraaqqalluni siuaqqavoq. Nattoralik arfineq-pingasoraqqalluni kinguaqqalluni. Pause 10 minutsit missaaniusarpoq. Erniinnaraannguaq uteqqikkumaarpugut. Filmilioqaanga. Takorloorsiuk ilissiusuuppat. Takorloorsiuk uangaasuuppat. Ikinngutaalluarpit? Ja, tassa inuusuttuaqqat ukioq manna assammik arsarlutik juniorit U16-it pissartanngorniunneranni. Ullumikkut unamminermi siullermi SAK aammalu Nattoraliup unamminera aallarteqqiinnarpoq. Pausereerlutik. Nattoralik aallartitsisuugaluarluni arsaq avammut anisissimagamikku SAK sukkasuumik saassusseriarluni nummer 11. Suluk Efraimsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Uani mumereernermi isertitsinneqartoq siulleq. SAK 18-ereerpoq. Nattoralik arfineq-pingasukaaqqalluni. SAK 18-ereerpoq, isertitsisoq nummer 11, Suluk Efraimsen. Nattoralik periarfissarsiulersoq aamma asserneqarpoq, ala siivitsungajaippoq arsaq tigumminera. Suli Nattoralik periarfissarsiorpoq. Indkast aallartereerpaat. Nattoraliullu maannakkut arsartariaasia allanngortissimavaat, nummer 9 titarnerup killinganut isertillugu, tassalu Amatseeraq Møller. Nattoralik qulingiluaartillugu isertitsivoq. Nattoraliup avataaniittui marluinnanngorteriarlugit titarnerup killinganiittut marluk avataaniittullu sinaani marluk 4-2. SAK assersuisuisa arsaq anisikkamikku assersuinermi indkast Nattoralik pereerpoq. Avataani titarnerup killinganut iluatsinngitsoorpaat, SAK sukkasuumik saassussisoq. Nummer 10 periarfissarsiorpoq, tassalu iluatsillugu Paligiaq Berthelsen uani unamminermi isertitaa siulleq. Iluatsillugu sukkasuumik saassussigami SAK 19-eraartippaa. Nattoralimmi avataani maannakkut marluullutik aqutsisuupput, Nukaaraq Frederiksen nummer 4-aavoq, taavalu nummer 7 talerpiata tungaani William Schmidt. Niviarsiarartaata saamianinngaanniit iserteriakkani iluatsikkaluarpaa kisianni titarnerup killinganiittoq. Qaangeqqusaanngitsoq qaangersimagamiuk frikastereersut SAK saassussivoq. Isuaninngaanniit nummer 21, tassaavoq Milo Madsen. Uani unamminermi siullermik isertitsivoq, mumereernermilu. SAK pingajussaa isertitsivoq, taamaalilluni 20-raarluni. Milo Madsen. SAK nummer 21-rtaat isuaninngaanniit torrallaavillugu iluatsippaa. Nattoralik aamma tassa iluatsinngitsoorlugu sukkasuumik aasiit SAK siuapallariarluni nummer 10. Maligiaq Berthelsen. Mumereernermi aappassaa isertitsivoq, unamminermilu aamma aappassaa isertitsilluni SAK 21-raarpoq. Minutsit pingasut sekundillu 31 ingerlareersut, isertitat en, to, tre, fire tallimaapput. Nattoralik periarfissarsiussaaq. Tassalu titarnerup killinganut assivillugu assortaramikkit SAK-p nummer 17 aamma sapanngitsoorlugu. Tassaavoq Qillaq Kleist, iluatsinngitsooraa Nattoralik periarfissarsiornialersoq, arsaq sapanngitsooramikku katattoorlugu. Unammineq sukkasuumik ingerlanneqareersoq maannakkut SAK eqqissivilluni periarfissarsiussaaq. Qeqqaniittoq nummer 9, Paul Bornhus, ilani ajoqersuuppai qanoq iliuuseqarniarnerlutik. Saamiata tungaaniippoq Miuk Johansen. Qummut pisseriarluni nummer 10. Talerpiata tungaanut nummer 6, Qarsoq Mølgaard, periarfissarsiortoq målmandip iluatsikkamiuk, kisianni SAK frikastereerluni nummer 17 titarnerup killinganinngaanniit iluatsinngitsooraa. Qillaq Kleistip arsaq avammut animmat Nattoralimmut indkast pereerpoq. Periarfissarsiussapput taava Nattoralik titarnerup killinganiittoq nummer 9, Anguteraq Møller talini siaaqqallugit tassa arsaq tigussamaartorujussuusarpaa. SAK-minngaanniit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Unamminerlu ingerlateqqinneqarluni arsaq sapagineqarami SAK sukkasuumik. Talerpiata saamiata tungaanut iluatsinngitsoorpaat. Aamma tassa akeqqaminut tunniuttoorlugu nummer 9 SAK-minngaanniit Paul Bornhus. Aappassaa unamminermi isertitsivoq. SAK 22-raartillugu. Maannakkut Nattoralik taarsiisimavoq. Avataani Angutitsiaq Rosing. Saamiata tungaani nummer 5 avataanut inissippaat. Periarfissarsiussaapput. SAK piareersimaffigisarpaat tisarnerup killinganiittoq. Aamma mikinnginnami. Talini siaaraangamigit, qaangertaramigit akeqqani. Kisianni SAK qummut pisseriarlutik iluatsittarpaat. SAK-li nummer 10. Olivier Berthelsen, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. SAK 23-raartillugu minutsit arfinillit arfineq-marlungajaat ingerlareerput. SAK 23-raaqqalluni siuaqqavoq. Titarnerup killinganiit arnartaanut iluatsillugu isertitsivoq Uiloq Efraimsen. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Nattoralik quleraartillugu. Ai, aamma tassa nummer 17. Qillaq Kleist. Arsaarinnipalleriarluni iluatsillugu isertippaa. SAK 24-raarpoq. SAK målmandiat nummer 1, Angutitsiaq Berthelsen, aanaami nummer 12, Hans Otto Biilmann. Torrallaavillugu annaatereeraa SAK saassussivoq. Arnartaat isiginnaartut qiimmaqqapput SAK-rmiut. Qummut pissangaatsiariarluni Paul Bornhus unamminermi pingajussaa isertitsivoq. SAK 25-raartillugu. SAK arsaarinneriarluni sukkasuumik saassussinialerpoq. Qissiimipput. Tassaasiit qummut pisseriarluni sisamassaa isertitsivoq nummer 9, Paul Bornhus. 26-raarpoq SAK. Nattoralik periarfissarsiussaaq maannakkut avataani nummer 3 tassaavoq Mininnguaq Rasmussen. Avataani aqutsisuulerput. Nattoralimmi nummer 13, Ivan P. Hegelund, marlunnik, minutsini marlunnik anisinneqarallarpoq. Sakattaasimagami saniatigut. SAK maannakkut saassussivoq, qeqqani aqutsisuuvoq Paul Bornhus. Talerpiata tungaani nummer 8, Miki Christiansen, saamiata tungaanilu nummer 7. Aammalu isertitsisoq tassaavoq Miuk Johansen, uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. SAK 27 isertippaat. Nattoralik qulit, tassa målit 37 maannamut isertinneqareerput. Atorluartoraanni periarfissarsiornialerpoq avataani nummer 11. Aamma SAK-sukkasuumik saassussinialerpoq nummer 8, titarnerup killinganinngaanniit sapanngikkaluariarlugu iserteriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Nittoralik. Aamma qummut pisseriarfimmi nummer 2, Peter Jakob Josefsen, iluatsinngitsooraat SAK. Maannakkut eqqissikannerluni saassussinialerpoq aamma paarlaakkamik SAK-kormiut. Nummer 24 isertinneqarpoq, tassaavoq Sakius Hansen, saamiata tungaani qeqqaniippoq Miuk Johansen, talerpiata tungaani suli Miki Christiansen. Taakkua avataani SAK-mi periarfissarsiorniarlutik imminnut tunioraarput. Arsaq sapanngikkaluarlugu kisianni tikoqqippaa Miuk Johansen, titarnerup killinganinngaanniit iluatsinneqanngilaq. Titarnerup killinga qaangeqqusaanngitsoq tummarneqarsimagami frikasterput Lattoralik, kisianni aamma SAK-mut tunniuttoorlugu. Titarnerup killinganinngaanniit nummer 21. Ala. Målit uniulaannguarlugit tassaavoq Milo Madsen. Taamaattoq Lattoralik maannakkut periarfissarsiussaaq nummer 11. Angu Julio Josefsen periarfissarsioqataasoq aamma nummer 10 tassaavoq Pilutaq Clemmensen avataaniereerlutik. Iluatsinnginnamikku SAK saassussivoq. Nummer 24 talerpiata tungaani inissisimavaat Sakius Hansen. Qeqqaniippoq Miuk Johansen sakanneqarami. Straffertussanngorput takannalu Sakius Hansen nummer 24 piareeqqavoq iserteriarnissaanut. Aammalu iluatsillugu uani unamminermi Sakius Hansen pingajussaa isertitsivoq. SAK 28-raarsillugu. Lattoralik periarfissarsiussaaq aamma sapanngitsoorpaat sukkasuumik SAK saassussivoq. Titarnerup killinganiittumut nummer 5 iluatsinngitsoorlugu. Arsaq nangillugu. Nummer 24 iluatsingajavillugu Sakius Hansenip avammut anigami. Arsaq. Lattoralik eqqissivilluni periarfissarsiussaaq. Angu Julio Josefsen nummer 11, qeqqaniippoq massakkut pingasunngorsimapput avataaniittut. Anguteraq Møller, talerpiata tungaani nummer 10, Pilutaq Clemmensen, taakkua periarfissarsiussapput. Arsaartingajavikkaluartoq kisianni suli ingerlavoq, titarnerup killinganiittumut nummer 2. Målmandi eqquinnavittoorlugu Peter Jakob Josefsenip avammut anigami målip tunuanut indkast. SAK-lu tassa periarfissarsiorpoq nummer 24 suli talerpiata tungaaniippoq Sakius Hansen, qeqqani Miuk Johansen, talerpiata saamiata tungaani nummer 8 Miki Christiansen, taakkua arsarneq aquppaat SAK-mi. Arsaq utersaartoq nummer 5. Tassaavoq Miki Matthæussen. Uani unamminermi isertitaa siulleq titarnerup killinganinngaanniit iluatsippaa aajuna arsaq utersaartoq. Nattoraliup arsaq avammut anisikkamikku målip tunuanut SAK indkastereerluni, målkastereerluni aallarteqqiinnaqaat. Sukkasuumik tunioraapput. Miuk periarfissarsiortoq titarnerup killinganut iluatsikkaluarlugu. Målilli unioramikku nummer 6, tassaavoq Qarsoq Mølgaard. Titarnerup killinganinngaanniit iluatsinngitsooramiuk Nattoralik periarfissarsiorpoq nummer 10, qummut pisseriarluni talerpiata tungaanut. Arnartaat Uiloq Efraimsen. Titarnerup killinga qaangeqqusaanngitsoq tutisooramiuk. Målkast SAK-lu maannakkut periarfissarsiorpoq. Miuk. Au. Tigummineqarami nummer 8, Miki Christiansen. Miuk. Sakius. Miki. Taakku arsaq uteqattaarteriarlugu Sakius qummut pisseriarluni iluatsippaa. Tassalu Sakius Hansen uali unamminermi sisamassaa isertitsivoq. SAK 30-aartillugu. Nattoralik quleraaqqavoq. Nattoralik periarfissarsiornialerpoq, minutsit 15-it ingerlareerput, 16-innguliipput. Avataaninngaanniit Peter Jakob Josefsen periarfissarsiortoq iluatsinngitsooramiuk SAK sukkasuumik saassussinialerpoq. Miki Christiansen, nummer 8, målmandi eqquinnarlugu anisikkamikku. Periarfissarsiornialerpoq Nattoralik, nummer 8. Tisarnerup killinganinngaanniit iluatsingajappaa, tassaavoq Nukarta Fontain. Maannakkut Nattoralik quleraaqqalluni periarfissarsiussaaq. Nummer 9 qeqqaniittoq Anguteraq Møller aqutsisuuvoq. Qummut pissikanneriarluni iluatsippaa. Tassalu Anguteraq Møller tallimassaa isertitsereersoq. Nattoralik aqqanileraarpoq. SAK suli qeqqani aqutsisuuvoq Miuk Johansen avammut anisikkamikku. Paarlaassuisimapput SAK. Nattoralik periarfissarsiussaaq. Paarlaatitoqarpoq aamma. Tisarnerup killinganinngaanniit nummer 8 torrallaavillugu Nukarta Fontain uani unamminermi isertitaa siulleq isertippaa, tassalu Nattoralik aqqaneq-marloraarpoq. SAK periarfissarsiussaaq nummer 21, saamiata tungaani Miilu Madsen, qeqqaniippoq suli Miuk Johansen, talerpiata tungaani Sakius Hansen. Miuk Johansen, titarnerup killinganinngaanniit målmandi eqqorlugu, iluatsinngitsoorlugu, Nattoralik saassussinerpoq sukkasuumik nummer 10. Sakkortulaartumik iserteriaraluarpani iluatsinngitsoorpaa, målmandip anguneqataramiuk. Team timeout SAK. Minutsi ataaseq. Ja, minutsit 18 sekundit 27 ingerlareersut unammineq aallarteqqinneqarpoq, timeoutereerlutik SAK aappaluttuusoq maannakkut tassa saassussinialerpoq. Unammineq immikkoortoq ataaseq 25-kkaartarpaat. Tassa naammassinissamut minutsit arfinilinngulerput. Uku unammisut naammassippata tullinnguukkutik angutit herre junior unammiumaarput, tassaavoq NÛK aammalu Nagdlunguaq N-48. Taakkulu unammereerpata aamma pisortatigoortumik ammaanersiorneq ingerlanneqassaaq. Aatsaannguarlu Nattoralimminngaanniit nummer 8, Nukarta Fontain, aappassaa isertitsivoq. Nukarta Fontain. Nattoralik 13-erartillugu SAK Miuk Johansen qummut pissitallariarluni arsaq arriitsunnguamik isertippaa taamatut oqarluaannarani. Tassalu arfinilissaa isertitsivoq SAK 31-erartillugu. Tigummineqarami Nattoralimminngaanniit nummer 10, Anguteeraq Møller, 3 meterertussanngortinneqarpoq. Aallartereerpaallu. Aamma aportaanerarpaat dommerit. Anguteeraq Møller, Nattoralimminngaanniit nummer 9. Minutsit tallimaannanngorput unamminerup naammassinissaanut, SAK 31-erarluni maannakkut saassussivoq. Talerpiata tungaani suli Sakius Hansen arsaq ingerlattippaa, qeqqaniipporlu Miuk Johansen. Periarfissarsiorpoq tigummineqarami 3 meter. Tisarnerup killinganiippoq Steffen Willumsen. Piareeqqavoq. Talerpiata tungaani nummer. Op, aamma tassa akeqqaminut tunniuttooriarlugu. Nattoralik sukkasuumik saassussinialerpoq. 3 meterertinneqarpoq Anguteeraq Møller, tigummineqarami periarfissarsiortoq. Anguteeraq Møller iluatsinngitsooraa, SAK sukkasuumik saassussinialerpoq. Tassalu SAK målmandiat Hans Otto Biilmann. Sukkasuumik arsaq aallartereeraa Sakius Hansen, SAK-mi nummer 24. Qummut pissitallariarluni iluatsippaa. Tallimassaa isertitsereersoq SAK 32-erarpoq. Nattoralik periarfissarsiussaaq. Nummer 10, Pilutaq Kimmesen, talerpiata tungaaniippoq, nummer 9, qeqqaniittoq. Sukkasuumik SAK saassussinialerpoq, nummer 3, isuaninngaanniit. Mål uniunaarlugit Rune Davidsen. Isertitseriaraluakkani iluatsinngitsooraa, Nattoralik målkastereersoq aallarteqqippaat. Nattoralimmi avataaniittuupput Nukarta Fontain, nummer 8, nummer 9, Anguteeraq Møller. Talerpiata tungaani team timeoutertinneqarpoq. Nattoralik 1 minut. Ja, tassa team timeout naammassereeramikku SAK arsarneq aallarteqqissavaat. Naamik, Nattoralik una usi timeoutertoq. Inuusuttuaqqat unammiseqattaarneranni juniorit 2 gange 25-nik unammigaangamik Team Timeout. Unamminermi immikkoortumi siullermi atorneqarsinnaavoq, taavalu unamminerup immikkoortup aappaani aamma ataaseq atorneqarsinnaalluni. Holdit tamarmik taamatut periarfissinneqareerput. Nittoraliup. Timitsumik SAK sukkasuumik saassussiniarsarivoq. Uku unammisut naammassippata tassa oqarnittut tullinnguutissapput nukappiaqqat herre junior NÛK aammalu Nagdlunguaq N-48. Taassuma kingorna arfineq-marlunut missaani pisortatigoortumik aamma anersiorneq ingerlanneqarumaarluni. Taava taanna pereerpat arfineq-marlunut missaani arnat dame junior Nagdlunguaq aammalu Norsaq HC unammiumaarput ullumikkullu pingasunngornermi kingulliullutik nukappiaqqani unammiumaarput Nittoralik aammalu Kaassassuk. Nittoralik sukkasuumik saassussisoq nummer 10. Aamma naamik Pilutaq Clemmensen unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nittoralik 14-erartillugu. SAK-p iluatsinngitsooraa, Nittoralik periarfissarsiornialerpoq 15-issaa isertitsinissaminik. Minutsit 23 sekundit 30 ingerlareerput. SAK-li 32-aaqqavoq. Tassa unamminermi isertitat 46 maannamut pioreerput, toqqattaavillugulu nummer 9, Anuksaq Møller, arfinilissaa isertitsivoq, Nittoralik 15-erartillugu SAK sukkasuumik saassussivoq, qummut pisseriarluni Zakæus Hansen, arfinilissaa isertitsivoq. SAK 33-erartillugu. Sukkasuumik aallartitseriaaneq taamaalluni imminut akilersillugu Zakæus Hansen arfinilissaa isertitsivoq. Nittoralik periarfissarsiussaaq. Saamiata tungaani Nukaaraq. Nummer 4, ingerlakkaluarpaat arsaarneqarput SAK sukkasuumik avammut anisippaat. Unamminerup naammassinissaanut sekundit 20-innanngorput, Nittoralik 16-inik isertitaqassanerpoq. Isuanut nummer 3, torrallallugu isertippaa, tassaavoq Nininnguaq Rasmussen, taamatut allaqqagunarpoq uani unamminermi isertitaa siulleq. 16-erarpoq Nittoralik, SAK 33. Tassa isertitsisut taagupallassinnaajunarpakka. SAK-mi Stefan Willumsen ataaseraarpoq, Rune Davidsen ataaseraarpoq, Pualu Johansen marloraarluni, Niki Matthæussen ataaseq, taavalu Miuk Johansen arfinillit isertissimavai, Paul Bornhus sisamat, Malikiaq Berthelsen pingasunik isertitsivoq, Suluk Efraimsen marlunnik isertitsivoq, Qillaq Kleist sisamanik isertitsilluni, Milo Madsen ataaseq, taavalu Zakæus Hansen arfinilinnik aamma isertitsilluni. Nattoralimmi Peter Jakob Josefsen pingasunik isertitsivoq, Mininnguaq Rasmussen ataaseq, Uiloq Efraimsen ataaseq, William Schmidt ataaseq, Nukartaa Fontainiugunarpoq marluk. Anguteraq arfinillit Møller, Pilutaq Clemmensen marluk. Erniinnannguaq angutit tullinnguuttut piareerpata uteqqikkumaarpugut, tassaasut NÛK aammalu Nagdlunguaq.